Ligo na ko ba? Ligo na ko, mama. Ligo na. Ligo na ko, ligo. Ligo na, mama. Bugno kayo. Ay, yung anak ha. Ligo lang na. Shampoo. Ligo na. Ligo ma ko, ma. Ma, shampoo ko. Ligo na. Ayo, ama. Ayo, ha. Mama, dili ka ba na mag-shampoo? School na ko, nak. May school na. School ko, ma. School na ko, nak. Ay, balo ni mo, nak. 100. 100. Tagal na kasi papa, nak. Papa dito, nangundak. Nangundak pa di ay. Nangundak pa, papa. Kauban niya mo, imoy. Papa Walid. Papa Walid. Nangundak pa. Nangundak. Asa na ako, manghod? Ito na, school pa, nak. Sabunin ko, ma, sabon. Sabunin mo, nak. Mama, kuhan ka lang. Halang. Ay, halang dahil na. Halang. Madali. Wala na, nak. Nahalang na. Sabon, masabon. Sabon, ma. Sabunin ko. Yaya, dali, yaya. Dali, Dali, yaya ba? Wala, yaya, tuwalya. Hindi. Yaya, andam ako tuwalya, yaya. Yan. Diri, sa likod, ma. Ma, likod, ma, katol. Katol ako likod. Ma, makita ko panty, ma. Ay, makita panty na. Ayaw pakita ko panty, ma. Suko mo, imoy. Dili man nama si Moy. Ama Walid. Suko, Papa Walid. Sakos Papa Walid. Isang alay mo, mama. Ma, Isang alay mo, mama. mainom ko tubig. Inom na, nak. Isang alay mo, mama. Naman ako, Mama Jisa. Di mo, papa. Sige, pangalas yung papa. Papa Walid. Ako, Migo, Papa Walid. Moy. Moy. Dito sila, nangundak. Undak, isda. Kuha sila isda. Ma. Kuhan. Sabon niya ako likod, ma. Ayaw akod, ma. Dagan, kuhan. Buling. Dula di ka dito sa eskwelahan, nak. Nagdula. Dula ko dito, kuhan. Kanang tigso. Wala ko nilagi pa apil Chinese. Dala kami. Kubig, mama, kubig.